Hey, kia ora, Pulega. BIG in the building here. Today is our sports day for Pulega here in Auckland. So expect unexpected today. We have 3 teams, blue, red, and green. So hope everyone turns up and we're gonna have some fun. Enjoy today. BIG out.
maua e se lau ono skulu points. Ua se maiai e tui o le alofa Brenti. E mawarina point e se lau ono iwa o lere o tatuturaga lua o blue Whaftaile tua wai umalmanuia foi ta longa sa whenga e nei aso. Pulega foi a au kilani New Zealand. Kalesia ma sunga whewheau me kalesia taitasi ia. Ma tango fie me au maleanga leo leli. Taile tua whataunuina malmanuia. Tai foi komiti whafoe, sa whafoe ina nei whamoe moe. Ia manuia tele le tua. Anga ia tu whaunga nei tau sang. Ia ono Yesu. Amen.